Bann kamarad, ki pozision, ki manier, mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Le dimanche 27 août 2023, aujourd'hui. Se apre enn bon bout letan la, mo pe fer enn letour deor lematin. Parski se dernie zour, lezami, sa dernie semenn la, ti pe fer mari so. Ti pe fer 40 degre. Fransman, ti ete mari so. La, inn gagn lapli yer e tanperatir inn bese drastikman. 10 degre diferans. Seki tre bien. E kan ariv koumsa la, la se lafin de lete. Kan to gagn bann period koumsa la, enn lapli, tanperatir bese, ofisielman nou kapav dir ki lete pe al termine. Sa n'anpes ki nou pou kapav gagn sertin zour ansoleye avek bann tanperatir korek. Lezami, dan sa video la, mo ti anvi koz lor enn size, enn size ki mo trouve depi la dernie semenn pe fer kanmem pa mal de remou a lil Moris. Pe fer kanmem pa mal de diskision, mo pe trouve sur internet, et cetera. E vwala, mo ti anvi aport mo pwin de vi sur sa. Se par rapor a seki Roshi Baden inn dir dan enn emision radio, Radio Plus. Nawaz Noorbux ti interviewe li par rapor a enn sante ki pe zwe dan so meeting. Enn sanson dintrodiksion. Lezami, mo'nn get emision la, mo'nn trouve ki fransman, mo kapav dir ki Radio Plus inn fer enn bon travay de zournalism, poz bann kestion. E mo, wi, fransman, mo kapav kritik Radio Plus dan lepase, me mo trouve la, depi kelke tan, depi de, trwa semenn la, zot pe fer bann emision vreman pertinan, ki vreman tre bien. Ki vreman, vreman tre bien. Mwa, mo felisit Nawaz Noorbux pou sa, e tout laredaksion, e Jean-Luc Amy, Jagdish Doypaul e tou. Parski vreman, zot pe fer enn travay vreman inportan. Zot kone, lezami, anfin, bann dimoun ki swiv mwa depi enn sertin tan konn mo lopinion par rapor a larelizion, kelkeswa larelizion. Mo panse, mwa, ki larelizion, se enn sap totaliter sur latet de zan. Se enn zafer ki anpes twa trouv kler. Larelizion, se kelke soz vreman dirasionel ki mo pa trouv, mwa, personelman, mo pa trouve ki larelizion aport mwa kelke soz. Apre, mo'nn ekout lemision bien, Roshi Baden dir li est quelqu'un de spirituel. Ok, la spiritualité, c'est un peu différent, dakor. Me, zot kone, larelizion ek lapolitik, sa fer pa bon menaz, sa. An Erop, pandan plizier siek, Legliz katolik ti pe zwe enn tre gran rol dan, par exanp, listwar de Frans, listwar de Lespagne, listwar de Litali, enn pei katolik sirtou. Inn zwe enn tre gran rol. Kot vreman legliz, ben ouais, couronnement du roi, tout ça se faisait à l'église, cathédrale. Donk, Lerop ena enn listwar bien, on va dire, ansien avek, ena enn listwar bien konplike ant legliz e le regnan an Erop. E inn pran zot boukou letan. Par exanp, si nou koz Lafrans, inn pran Lafrans boukou letan pou ariv a enn konsep ki nou apel laisite. Setadir kot larelizion ek lapolitik separe. Setadir, Leta, li net par rapor a larelizion. Leta, li pa intervenir dan finansman, et cetera, de relizion, finansman de parti politik ki kot pou ena larelizion, et cetera. Donk, seki mo anvi dir zot, se ke sa travay de separasion la, li inportan e bizin fer li, parski lapolitik, kan nou fer lapolitik, se vreman nou tous a lavi de zan, a lavi kotidienn de zan. Se larealite. Alor ke larelizion, se kelke soz d'irasionel. Ok? Sa fer apel a bann pans, on va dir, a bann zafer vreman irasionel. Se an twa, to pa kapav explike sa. Enn dimoun kan li relizie, li pa relizie, e mo respekte tou dimoun relizie, hein, bon, bien sir. Mo panse ke larelizion, sa pe ede sertenn personn, hein. Mwa, mo pa panse ke sa ede, hein, me parski kan to dan difikilte, to dan problem, tou sa, me defwa to bizin reflesi rasionelman kouma to sorti dan sa problem la. Mwa, mo trouv boukou dimoun Moris, zot dir, bon, Dieu va t'aider, tou sa, me mwa, mo pa krwar ladan. Mo krwar ki nou, kom imin, nou ena enn servo, nou kapav reflesi, nou kapav solve, rezoud nou bann problem. Kan nou vreman determine pou fer sa. Li difisil, me nou kapav fer li. Donk, mwa, seki mo panse, se ke Roshi Bhadain, li pa vreman enn om politik modern, selon lexpresion ki nou kapav anplwaye, se pa enn om politik ki modern pou mwa. Anfet, lamodernite, zot, bann kamarad, se enn konsep vreman, tou sa bann konsep nou pe koze, lalang ki nou pe koze, le langaz ki nou pe anplwaye, tou sa se bann konsep ki derive di franse, e le franse se enn lang oksidantal, ok? E mwa, mo panse ki ena enn vre koneksion ant lalang e fason nou reflesi. Me malerezman, ena enn ta dimoun Moris, zot pa konn koze mem kreol. Kan mo get sa lor internet, sa la, me zot pa konn exprim zot mem an kreol. Kreol, se koumsi dire zot inn aprann kreol dan enn kontex ki vreman, zot pa'nn anrisi zot mem kiltirelman avek lalang kreol. Si zot ti konn koz kreol bien e answit si zot ti lir, par exanp, le franse boukou, me zot ti pou kapav kiltiv zot, me boukou bann dimoun pa kiltive a Moris. Kan mo get bann komanter, kan mo get bann zafer lor internet, zot fer bann shortcut, bann rakoursi. E sa trouve ki ena enn mank vreman kiltirel dan lafason de panse de zan. Donk, Roshi Bhadain, mo pa panse ke se enn personn, enn om politik modern, parski le konsep de modernite, lezami, se pa modern teknolozi. Kan mo pe dir zot modern, se pa ve dir modern teknolozi, modern, to ena la dernier vwatir Tesla ou kwa ke se swa. Lamodernite, sa osi se enn konsep oksidantal, tou sa. Donk, pou mwa, to koumans reflesi dan enn fason ki to reflesi rasionelman e to osi met de lavan bann ide progresis, lamodernite. Donk, pou mwa, lezami, il y a quand même un gap à l'île Maurice avec ces aspects-là. Mo pa dir twa ke, bien sûr, moi, j'ai rien contre le personnage de monsieur Bhadain, hein, bien sûr. Mwa, mo la, mo pa, dimoun pans seki zot anvi, ok? Mwa, mo donn mo lopinion comme je veux. E mo pa enn politisien, mwa, mo explik zot kouma mwa, mo trouv le soz, hein. Parski mo trouve ki ena enn sertenn fason ki eleksion pe raprose. E mo pa kone si sa lane la, me lozikman, se dan enn an lezeleksion. Mo trouv enn ta dimoun pe dir ki eleksion pros. Me si nou ena pou swazir dan lil Moris, nou bizin nou bizin reflesi bien. Se sirtou enn proze de sosiete ki inportan. Les 80 réformes, tout ça, oui, c'est très bien, mo'nn gete, c'est très, très bien, hein, mais dans le fond, qu'est-ce qu'on fait ? Eski si nou pas enn lalwa, nou separ lapolitik e larelizion, okenn minis pa gagn drwa al dan enn aktivite sosiokiltirel, nou aret finans zot, sakenn fer so zafer dan zot kwin, be, pa ti pou bon sa, si nou ariv a enn sitiasion koumsa? Mwa, mo panse ti pou bon. Me vwala, se a la popilasion de deside e il est temps, mo panse, ki nou ariv, nou aret melanz lapolitik avek larelizion, tou sa, se vreman depase sa, lezami, e vwala. E mo swet zot tou enn tre bon dimans. Mo trouve se enn bon letan, kapav fer enn ti letour Lespagn, ki a 3 er disi. E vwala, parski se dernie tan, il faisait vraiment très chaud. Mo dir zot, ciao.